Hindi, tutulong si Daniel maglaba. Good boy yan. Lagyan mo ng sabon. Ayan, exercise. Ikaw ang tulog ka, tulog lang. No? Taba-ching-ching ka na. You put soap. Oh, and then you shower, ha? Doon ka banda. On the other side. Go on the other side. Very good. Sige. Wala nga yan sabon. Kusot na, kusot. Kusot na. Yan, exercise. Marami yan. Kapayat ka na dyan. Marami yan. Kaya? Kaya wash? Kaya wash? Bandero si Daniel.